Op Afobaka hebben wij ook nog een vraaggesprek gehad met enkele lokale bewoners en we vroegen aan hun hoe het leven is op Brokopondo, vooral met de prijzen, de problemen die zich er allemaal daar voordoen en waarvoor zij vooral aandacht vragen aan de regering. Wel, dya a libi no e go yere. Dya efu yu no struggle, yu no e feni. Omdat dya eigenlijk overheid fergiti wan disi. Trouwens, yusrefi e si a pasi. Bepaalde man, bepaalde sani e psa, yu e si fa a bouwwerkzaamheden fu a Sneisi san e gebeur dape. Dus wi wani wan pikin verandering. Ai. Omdat dya ook tu a criminaliteit, a e heers furu. En yu no e si den skowtu in beeld. Want noiti den man e feni den rover, ma den man e tan roof constant. Yu ferstan? Dus te leki dape. Un wani wan betre ontwikkeling na Afobaka. Meki den man luku unu wan fasi, luku a pasi. Yu ferstan toch? Meki den man tyari wan bun ontwikkeling gi un dya. Dus dati mi ben wani. Ma o langa a achteruitgang de kba dya na Afobaka? A no now. A no now. Efu den pikin mus go na skoro. En soms, sorry. Tan watra bigi. Fa den bepaalde bus no e wani rij. Yu ferstan? Dus dan yu abi fu yusrefi even taki, ei, no, meki den man luku un dya ook tu san e psa. Ai. Dus a pasi, a probleem nanga Sneisi, dati na a enige probleem san un abi dya, en nanga criminaliteit. Den dri sani na a enige probleem san un abi dya. No, tijdelijk a probleem de. A probleem de tot a man de problemen. Yusrefi e si toch. Wan fu den punten, slechte wegdek. En a man taki a criminaliteit. Den sani dati e heers tijdelijk. Tijd van tijd den e slapu, want dati sani. Den skowtu no e wroko optimaal tapu den sani. Den man no e go ini den actie fu kan ferstan den man fu un sabi. Yu sabi toch. Yusrefi e si a model. Dus a probleem no e de wan dei, tu dei of a na tijdelijk, sedert Afobaka bestaan a pasi disi de so. Na soso fu wan doti den man puru kon lai gi a olo. Den sani dati e moeilijk. Ala sani san den man mus du gi un dya ini a binnenland moeilijk. Luku dya, wi abi ete milieuvervuiling. Yusrefi e si a heri Damsfutu. Luku dati sei. Un kan meki den foto, un e si den plaatje, yu sabi. Den sortu probleem dati na wan. Yu abi straatverlichting. Dus plus controle no de ini neks dya. Ala sani de go no go. Chaos, Bonny House. Yu e si a wegi, a pasi go a foto tu toch. A berm, ala den berm, ala den pasi gwe ini den kondre srefi, bepaalde wan leki Balen so. Ala sani fokop. Dus den man mus kon tyari wan anu kon gi un tu, unsrefi abi fanowdu fu den sani tu, leki fa den man wani wan bun beleid dape. A leki so un wani en dya. Den man no kan e seti Nickerie wan Wanica, dan den man e libi Para, Brokopondo, Sipaliwini. Ala den sani san den man e go dati sei, mi e volg. Mi e volg den man, èn mi dati. Taki yu e ferstan pe mi de toch. Èn na den sani dati un wani. Ma den man e du leki den no e si. Yu e yere kba taki 50 yari Afobaka, district Brokopondo e sorgu Paramaribo. Na moi en wari, ma yu no e si en ini a district toch. Ma un abi wan DC, un abi DNA-leden, fa fu den man dati? Boi, dya yu abi RR, DR, DC, secretaris, BO. Ma neks no wan fu den sani no e functioneer. Neks no e functioneer. Kon mi taki en so. Dan a no den man no e kon, dan a burger srefi e klage constant, den man e klage, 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 ma neks no e worden wijs, yu o weri tu toch. Yusrefi e si no wan hulp. Now yu e yere taki den man minister no e poti moni gi DC, na den sem sani san e psa ini den tra wijk e psa dya tu. Afobaka bestaan sedert 1960, a no fosi dati, ma Suralco kon dya in 62. Brokopondo overeenkomst. Ala historia dati, ala den sani dati un sabi. Sensi Suralco gwe kba, dan wan Sranan bedrijf leki Staatsolie, den man taki na Sranan bedrijf, mi man. Mi o aksi wan sani tu leki fa yu e aksi mi. Dan luku dya, di Suralco ben de, den man ben e participeer nanga ala districten san den man wani, na den man meki den dorpen ini a district. Now Staatsolie, wan Sranan bedrijf kon nownow. Neks un no e ferstan. Skokoplein bigin borsu, den man wani poti stopteken gi wan lo bepaalde sani. Den sani dati o heri so, èn un no wani den sani dati. Un wani meki den man wroko owktu nanga a bun beleid san Suralco ben participeer nanga a gemeenschap. Den sani dati un wani. Luku a wegi. Suralco, den sani disi ten no de. A na san den man na soso moni teri, moni teri, moni teki tyuku, teki tyuku. Den sani dati un wani bron, den sani dati trowe gwe fara fu unu. Den sani dati e beperk un. Na leleki fa Beli e taki. Heri dei mi e volg Beli. Heri dei mi e volg Dodo. Mi e volg Dyogi. Mi e volg Duki. Yu kan kari suma, Bouwvak, ala den man, Pres srefi mi e volg, Chan. Ala den man mi e volg. Den man e lei furu. Bun furu lei den man e lei. Zonet mi e volg Pupa fa a e faya wan fu den. Pupa Pandey. Mi e volg tapu a Facebook fa a man e faya a trawan, Ricardo Bola. Fu DC fu pe Wanica no. Fa, Para, fa a man e hori feesten nanga den sma. A man e faya man, yu si tok. Ma a feesten no mag hori, dus a sani e go in gedeeltelijk. Èn waardoor na racist den man e creëer. A razzia libi no o kba. Wan democratie nooit kan kmoto kon communist. A mus tan democratie doro, vrije meningsuiting leki fa den man e taki en. Mi sabi den sani, ma wan lo man no sabi den sani, yu sabi tok. Èn mi de fu taki a waarheid leki fa den man e taki en, mi e meki mi aantekening bun snel. Mi go train fu en tapu a ADEC, yu sabi tok. Mi leri wan lo sani san mi no leri, san omeni man no leri. Dus te a e go about den tori dya, pers, vrije meningsuiting, mi de fu taki solanga den man doro. Omdat misrefi, a ten san yu no e luku mi, mi e meki mi huiswerk. Dus na dati, un no de nanga koskosi sani, den man mus kon fu kon yepi un nanga den problema san un abi. A no wan, a no tu, a no dri, a no fo. Wan lo, ma un o suku san den man kan yepi un nanga den moro belangrijke wan, yu sabi tok, of den belangrijkste wan. Luku o fara Santo Domingo nanga Afobaka de. Dus te un e libi leki taki na wan brada nanga wan sisa, san de fu du un e seti go moro, yu sabi tok, want den sma na sma. Ma den man no e si un fu sma a foto. Iya tok, no so den man bo langa wan anu dya tok, den man e taki na DC. DC no e du neks. A ministerie san a man abi, na a man pusu gi a man. Fu a man poti den wroko ini a bena. Èn den man no e lei, den man no e poti gi a man. Den man no e poti neks gi a DC fu Brokopondo. Mi Nelson Pansa Mandela e taki en, alias Sopo. No wan moni no e kon ini a sector fu Brokopondo. Waardoor no wan wroko no e du. Luku dya, vuilophaal. Un meki den foto, un meki den man si duidelijk. A heri sei pasi go te na dati sei. Ala den dorpu span. Un no mag taki na san a sani kon de now. Un no wani den sani, want unsrefi kan veroorzaak wan lo sani tu meki a sani go, ma a no dati, a no wan oplossing un dati. Un wani a oplossing leki fa a man e tyari en go ini den tra district. Nickerie moro furu, Wanica, Marowijne, Brokopondo wani tu, taigi den man. Brokopondo, Sipaliwini wani pikinso tu. Ala den Bordeaux, ala den man e kari den kondre, of Marwina, of pe den man e kari. Taigi den man, Sopo taki. Brokopondo wani tu. Den man mus tyari sani kon poti na Brokopondo, meki den man, fa den man e poti den wroko dati sei, den man sabi precies san a gemeenschap abi. Den man san e wroko gi a gemeenschap, den man sabi. Ala den DC sabi san den man mus du. Dus den man poti moro strakke beleid. Meki den man pusu a moni gi den man. Den man no mus tan nyan a moni go reizen. Den man reizen bijna siksi kondre kba. Den man go na Holland. Den man go na Mexico. Den man go na Scotland. Den man go na Dubai. Wan laste trip go baka na Gabon, no? Afrika kondre. Gabon. Omeni dusun dala go dape kba, brada? Mi e yere 800.000 dala. So wan sani den man nyan. Saide den, of 800 miljoen dala. Saide den man no prati en gi den aiti of neigi district, 10, 10, 10, 10, 10 pikinso nanga den problemen san un abi nownow. Den man ben kan du en toch moro leki a reizen, want no wan pakket fu den man no kon no wan sei, ala vanaf ala den yari corona kon, ala steun, niks. No wan sei fu a binnenland den man no gi. Misrefi ben wani taki kba, ma mi no ben wani feti tyari den sani disi kon taki. Bun furu sani mi abi fu taki ete. Solanga un e taki, mi abi media boskopu gi unu. Brokopondo de nanga wan bunbun slechte situatie. Soso plunder den man e plunder a district, e roof e gwe. Udu e gwe, gowtu e gwe, ala sani e gwe leki fa den man e taki en. Èn un e si, den man e si, e teki moni, tyuku, den man no e trei op ini den sani. Èn unu de fu taki den sani, wan man leki mi, a tra man de tu, moro man de ete. Yu sabi toch, ma un no tranga taki fu meki a okasi, ma solanga unu e kon miti un leki fa a brada tyari un kon so, mi de fu taki a realiteit fu district Brokopondo. Fa fu den prijzen dya ini den wenkri? Ei, mi man, omeni yu bai a soft so net? 50 golu, no? Luku wan busta, 50 golu. Kande wan tra man kan taki tu, a man disi lobi bai bori, a man kan taki, mi nanga a man e bai tu. Fa fu den prijzen dya? Un no man taki over de prijs, hè. Want nownow de, 1 liter olie dya is 85 SRD. Dan fa yu e bigin? Fa yu o seri moro? Fa yu man bori fu seri moro? Pe yu e bigin? Èn mi na wan man, mi no lobi taki furu. Meki a regering no fergiti unu, yere. A rijkdom fu a kondre na Brokopondo. Èn un e taki namens Brokopondo. Un de jongeren, san e si, san e si, san e psa. Meki tyuku no plei den man basi moro. Meki den man luku unu. Te leki dape. Ai, a prijs fu a oli. Mi wani go wan pisi pe tu a man taki a oli. Luku dya, mi wani aksi yu. Fa a spijsolie diri moro a gasoline, benzine san wi e rij wagi? A sani dati mi wani aksi, san na a verschil tussen dape? Want now pas a feti fu Oekraïne nanga Russia dya. Now pas den man go 2,5 euro 1 liter benzine. Dan fa a nyan oli san wi e bori, a spijsolie san wi e bori diri moro a gasoline, benzine, oli, a diesel? Fa? Mi wani aksi yu now a vraag dati. Mi ben taigi mi bo aksi toch. Yu mus taigi mi a vraag dati now. Mi wani sabi fa yu bo puru a vraag dati gi mi. Leki verslaggever, leki journalist, mi no mag gi antwoord. Ya toch? Oké. Dati meki mi aksi yu, leki borgu fu a kondre, fa yu e si a pisi tori dati? Oké, a pisi tori dati mi e si taki wan tyutya e psa, wan kruka e psa dape. Handelspolitiek dape, handelstechniek, wan lo sani e psa dape. A nyan oli san yu e bori no kan diri moro a gasoline fu a wagi san wi e rij. Anga a nyan oli wi e bori, brada, a spijsolie wi e bori fu nyan. Dan fa a kan de 70, 80 golu, 85 golu, dan a gasoline nanga diesel de 20 golu. Mi wani sabi a sani dati fu saide a de so. Ai, ma mi e si taki wan sani e plei, wan rol e plei dape. Dus na dati na a verschil dati mi ben wani sabi. Dus yu e si taki tyutya de, den sani dati den man mus corrigeer, den seti en om tra fasi. Meki den man go nanga limiti fu Europa, leki fa Europa e drai. Winsi a oli no o doro so. Ma a nyan oli mus kon tapu 20 golu, dan gasoline e go tapu 60 golu of 50 golu. Dan yu o si wan verschil baka tu. Want a gemeenschap e bari, mi brada, san den man e kiri fu a nyan oli. 85, tra presi busi na 100 golu yu o bai en toch. We no, dan den sani dati e pesti unu libi dya. Meki den man tyari oplossing kon gi unu. A controle, den man mus kon controle wi anga den falsi falsi wenkri sani. Den wenkri sneisi lai anga falsi sani ini den wenkri. Hai, yu mus go, den man mus poti strak controle ini den sani. Efu a BO of SIC, den man meki den man wroko bun moro. Den posisi fu den sma no e functioneer dya, DR, RR, BO, SIC, cargo. Want dan den man no e pusu sani gi Commie fu Commie tref en maatregel fu Commie wroko. Na den sortu punten dati, tan nanga dape, mi brada. Ai. Hola. Ai, hola, fala. Hola. Ya. Fa fu libi dyaso na Afobaka? Boy, a libi dya fu Afobaka a tranga tyenso, yere. Ya. Dyaso a sani no waka bun nownow. No, ala sani diri. Go. Mi labi habla tu. Ai, ala sani diri now. Yu go wenkri, sensi a man ben taki a oli diri, a biri diri, pamper fu a boi, merki, ala sani diri. A muller no, a dollar hei tu, fu mi bai dollar fu mi seni go mi kondre. Dati na a muller tu. Ma mi wani fu luku si a sani kan seti tyenso moro bun. Fu ke a libi tranga ya. On langa yu de ini Sranan kba? 5 yari afu. Ai, mi de 5 yari afu dya, mi abi wan boi nanga wan Sranan man. Ya, ma a libi. Dus yu e tan dya of yu wani gwe? Boi, mi wani gwe fu ke a tranga gi mi. Mi wani gwe, ya. Ma mi no feni a moni ete fu mi gwe. Ma mi abi wantu pikin na mi kondre tu, mi abi fu sorgu mi pikin, mi abi fu sorgu mi mama, a sani hebi gi mi now. Fu dati mi wani gwe. Ma mi lobi Sranan. Ma a libi tranga now. Omeni moni yu man seni gwe ala mun? Omeni moni yu e seni gwe? Boi, fosi, o ten mi ben de nanga mi masra, mi ben seni wan bun moni, ma now mi o wroko na wan kukru, mi no feni wan bun moni. Mi no feni wan bun moni, yu sabi fa a gowtu de now, a sani no waka bun. No, fosi mi ben seni 1000 of 1000 US, yu sabi, afu. No, mi seni wan feifi barki, dri barki, dati no bun. Mi pai appartamento, mi pikin mi abi dya, mi yepi a papa fu mi boi fu ke a man no abi wan bun wroko fu bai merki, sani, yu sabi. Ma a tranga tyenso gi mi. A tranga. Ya.